אל תהי בז לכל אדם, זיי נישט מבזה קיין מענטשן, פארוואס? ווייל זיי וויסן שאין לך אדם, ס'איז נישטא קיין אזא זאך א מענטש וואס ער וואס ער איז אריבער א בזיון, שאין לו שעה וואס ער איז עולה לגדולה, ער מוז עולה זיין לגדולה כדי דער מבזה זאל דארפן אנקומען צו אים, ס'מוז זיין. נאכאמאל, אל תהי בז, און דאס זאגט ער דאס איז געווען דא ביי יפתח, ווייל זיי האבן אים מבזה געווען האט ער געמוזט עולה זיין לגדולה אז זיי זאלן דארפן אנקומען צו אים. די ברידער זאלן דארפן צו אים אנקומען. מען טייטשט דאך איז דא אל תבוז לכל אדם, זיי נישט מבזה קיין מענטשן, פארוואס? שאין לך אדם, ס'איז נישטא אזא זאך א מענטש זאל עולה זיין, וואס ער איז אריבער א בושה, שאין לו שעה וואס ער איז עולה לגדולה כדי דער מבזה זאל דארפן אנקומען צו אים. נאר א טבע אין בריאה דער בושה מרגלה. ער ווערט גרויס. א קפיץ. דער עבודת יששכר זאגט אויך דעם אבער ער שניידט דארט שטיקער, ער פרעגט דארט נאך א קשיא, וואס לייגט אפ, איר געדענקט די הפטורה הייבט זיך אן ויפתח הגלעדי היה גיבור חיל. וואס אינטערעסאנט ער איז געווען א גיבור, וואס וואס וויל ער דא, געווען א גיבור, איין קשיא, און ווייטער פרעגט ער, זיי האבן די ברידערס האבן געזאגט לא תנחל בבית אבינו, דו גייסט דא נישט קריגן קיין נחלה, וואס שטייט אין פסוק וועגן דעם ויברח יפתח מפני אחיו, ער איז אנטלאפן. וואס האסטו געדארפט אנטלויפן? קיינער האט נישט געוואלט טשעפען. מען האט דיר נאר געזאגט פארגעס, דו קריגסט נישט קיין נחלה. וואס האסטו געדארפט אנטלויפן? קיינער וויל דיר נישט גארנישט מאכן. ויברח. און אלא מאי האט נישט געוואלט זיין מיט די ברידערס, האט געדארפט שטיין וילך יפתח מפני אחיו. וואס איז ויברח? ויברח איז משמע עפעס איינער האט געוואלט עפעס מאכן, קיינער האט נישט געוואלט גארנישט מאכן. זאגט ער א מורא'דיגע ווארט. זאגט ער, אלץ די זעלבע יסוד, זאגט ער, יפתח הגלעדי, דער הייבט אן די הפטורה היה גיבור חיל, זאלסטו וויסן ער איז געווען א גיבור, און ווען ער איז ער איז געווען אזא גיבור, ער האט געקענט צוגיין צו די ברידערס ביי די האר, מען האט געכאפט א שמיץ אוועק, ער האט גענומען די אלע נחלות פאר זיך, נאר וואס, דערפאר הייבט ער אן אזוי, יפתח הגלעדי זאלסט וויסן ער איז געווען א גיבור, ווייל די, נאר יפתח האט געוויסט אז די גרעסטע בעסטע ביזנעס אויף די וועלט וואס איז דא איז ותרנות, פון דעם ווערט מען גרויס. דערפאר איז ער געבליבן שטיל, אבער יפתח האט מורא געהאט, היות איך בין א גיבור, איך וועל דא בלייבן אויפן זעלבן שטאט, קען נישט וויסן מארגן די יצר הרע גיב איך זיי א פליק אוועק, איז ויברח יפתח אנטלאפן אנטלויפן פון א שונא האט מורא געהאט ער וועט פארלירן דעם דעם ביזנעס, האט געוויסט אז די גרעסטע ביזנעס איז ער אנטלאפן, ער איז אנטלאפן. וישב זאגט ער בארץ טוב, וישב לשון עכבה, ווי האט זיך בארץ טוב, וואס הייסט בארץ טוב, דו ווייסט הכל דוד רחמנא לטב ווי דער אייבערשטער האט צוגעפירט ער זאל דארטן זיין איז דארטן די בעסטע, דארטן די בעסטע, און האט אזוי משנה געווען, שטייט ווייטער אין פסוק ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, זאגט ער וואס טייטש אנשים ריקים, ער האט אזוי אריינגעווארצלט אין אידישע קינדער אז אלץ איז לטובה און אלץ איז נאר, און ויתלקטו אל יפתח אנשים ריקים, ווער ס'איז געקומען מיט א שווערן פעקל, איז דארטן געווארן אנשים ריקים, האט ער געווארן דארטן ליידיג פונעם פעקל, האט אים אזוי אריינגעלייגט אמונה, ער איז געווארן ריקים, זאגט ער, דאס און נאר דאס האט געברענגט אז די ברידער האבן געשריגן והיתה לנו לראש, ווייל דאס איז די ביזנעס, דאס איז די גרעסטע ביזנעס, א מענטש גייט אריבער א שפלה פון דעם ווערט ער גרויס, דאס איז די גרויסקייט, הא? זאגן רבי שלומקע זוויהלער, רבי נטע פריינד ברענגט רבי שלומקע זוויהלער, זיי האבן געלאפן אין מקווה, מ'האט דאך נישט קיין השגה וואס ער האט געפראוועט אין מקווה, יא? וואס ער האט געפראוועט דארט, ער האט געפירט אין מקווה, איז ער געלאפן אין מקווה, און אינמיטן וועג האט אים איינער געפערליך מבזה געווען, ער ברענגט דארטן כפי הנראה מסתמא האט ער געקריגן פון אים געלט צו טובות, מסתמא איז בקיצור נאך די בזיונות האט רבי שלומקע זוויהלער געזאגט אז די מקווה איז גאר א חשובע זאך, האט ער געלאפן. אבער בזיונות איז א גרעסערע זאך, איך דארף עס שוין נישט יעצט אהין. מ'דארף שוין, וואס ער האט געפראוועט אין מקוה האט מען נישט קיין השגות, אבער אין דעם ווארט דארף מען האבן השגות. אין די בזיונות קען מען אלע האבן השגות, מען זאל נישט געפריווט ווערן, אונז בעט מען חיים שאין בהם בישך להם אל תביא איינער און דיי זאלן זענען שוואכע מענטשן אבער ס'קומט צו זאלסטו וויסן וואס דו האסט דא, ווי גרויס דו דארפסט ווערן. דאס איז די ביזנעס. דאס איז די ביזנעס. מען זאגט ס'איז געווען אמאל א חתן אין בית שמש, ס'איז געפארן מאכן געלט אין אמעריקע, ער איז געפארן מיט א driver, און די driver איז דאך דארטן, די driver האט דאך די אדרעסעס, ער ווייסט יעדע אדרעס וויפיל ער דארף געבן, יעדע אדרעס וויפיל דארף ער געבן, און ער נעמט זיינע פראצענטן, ער גיבט פאר די אלע נושאים גיבט ער, ער ווייסט, דער גיבט אזויפיל, דער גיבט אזויפיל, און דער חתן ארויפגעגאנגען צו עפעס איינעם. א בעלעבאס דארטן, און דער בעלעבאס האט אים געגעבן א שווענק אפ, געעפנט די טיר און געזאגט, דיר שלמה שנארער גיי גיי ארבעטן! און אפגעצוואגן, פאראזיט געהאלטן און אפגעשריגן, און דער בחור איז געשטאנען און געהערט כאילו ער האט מיטגעברומט, כאילו ער הערט א שיר כללי, גארנישט גארנישט, נישט אפילו נישט באליידיגט געווארן, ער הערט אויס יעדע ווארט אזוי געשמאק. האט זיך כמעט אריינגעמישט א קשיא אפילו. און יענער שרייט ווייטער, און ער הערט אים אויס אזוי געשמאק, און שפעטער האט יענער דער באלעבאס ארויסגענומען 300 דאלער און האט אים געגעבן. ער איז געגאנגען, דער חתן איז געגאנגען ווייטער, ער האט ארויסגעגעבן 300 דאלער, איז דער באלעבאס אים צוגעגאנגען, צוגעגאנגען האט אים געפרעגט, נו, פון וואנעט איז גענומען אזעלכע תעצומות הנפש, אזעלכע קולות, אזעלכע בזיונות, און געשוויגן, פון וואנעט דאס? האט דער חתן זיך צולאכט, און האט אים ארויסגענומען די צעטל וואס ער האט פונעם דרייווער, האט ער דאך די צעטל אויף יעדע אדרעס וויפיל ער געט, ער האט אים באוויזן אז אויף זיין נאמען איז געשטאנען, אויף דעם באלעבאס, געשטאנען כועס וצועק, זועף ומקלל, ואחר כך נותן שלוש מאות דאלער. האט ער שוין פארשטאנען פארוואס ער האט עס אויסגעהערט ביי אשר כללי, פארוואס? ער האט געוואוסט יא איך דארף דאס אריבערגיין און באלד קומט די געלט. איך האב געזאגט אז ווען אונז זאל מיר גלייבן אינעם חובת הלבבות פונקט ווי ער האט געגלייבט דעם דרייווער'ס צעטל, וואלטן אונז אויך געווען רואיג און שטיל ווען יענער פארשעמט נאר. און אונז זאל מיר גלייבן וואס ער, וואס איז געווען? דער חתן פשוט האט געגלייבט וואס דער דרייווער שרייבט, יא? כועס וצועק זועף ומקלל ואחר כך נותן שלוש מאות דאלער. אונז זאל מיר גלייבן דעם וואס מ'האט פריערט גערעדט, די חברה חתם סופר מיט דעם יפתח הגלעדי, אונז זאל מיר גלייבן וואס וואס די הפטורה דערציילט אונז דא. וואו איז און ראש וואלטן אונז אויך אויסגעהערט פונקט ווי אשר כללי אלע זאכן. נאר היות אז דער מענטש איז דאך אזוי צוקוקולוטשעט, און ממילא איז הייבט ער אן צו שיסן, ער שיסט צוריק, ער פארשטייט נישט דאס איז ביי דיר די גרעסטע הזדמנות, דו קענסט דיך יעצט פארדינען 300 דאלער, קענסט פארדינען מיליארדן קענסטו יעצט פארדינען. ער זאגט נאך מער, דאס וואס אמת, מען טייטשט פון דעם די גמרא אין פסחים ס"ו, באקאנטע גמרא, כל הכועס אפילו פוסקים עליו גדילה מן השמים מורידין אותו מגדולתו. כל הכועס אפילו פוסקים עליו גדילה מן השמים מורידין אותו מגדולתו. פון ווי לערנט מען עס ארויס? וואס שטייט ויחר אף אליאב בדוד? אליאב איז געווען אין כעס אויף דוד, האט אים דארטן אנגעשריגן. איז שפעט שפעטער שטייט אין פסוק זאגט די גמרא אז ווען שמואל, דער אייבערשטער זאגט פאר שמואל'ן ער זאל גיין זאלבן מאכן א מלך ישראל איינער פון די קינדער פון ישי, און שמואל הנביא איז צוגעגאנגען די קינד דעם קינד יעדער איינער האט געזאגט לא בזה בחר השם לא בזה בחר השם לא בזה, ווען ס'איז געקומען צו אליאב וויאזוי שטייט ויאמר השם אל שמואל אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו כי מאסתיו. כי מאסתיו, דרש'נט די גמרא, אז מאסתיו די טייטש איז אז ער האט יא, ער האט געדארפט ווערן מלך, אליאב האט געדארפט ווערן מלך, נאר מאסתיו, ער האט געדארפט ווערן מלך, נאר פארוואס מאסתיו? ווייל ער ווייל ער האט כועס געווען, און פון דעם לערנט מען ארויס, אז כל הכועס אפילו פוסקין עליו גדילה מן השמים מורידין אותו מגדולתו. פרעגט דער שפת אמת דארטן אויפן פלאץ אין פסחים, איז דער שפת אמת אלץ פארשטיי איך, אלץ פיין און וואויל, אז וואס? אז אליאב האט געדארפט ווערן מלך ווייל ער איז געווען כעס איז מאסתיו, פארשטיי איך. אבער פארוואס איז דוד המלך געווארן מלך? פארוואס איז ער געווארן מלך? אליאב שטייט אין פסוק האט געדארפט ווערן מלך, נאר מאסתיו, אזוי דרש'נט די גמרא, מאסתיו דערפאר ווייל כועס, אבער פארוואס איז דוד המלך געווארן מלך? שרייבט דער שפת אמת וצריך לומר, זיין לשון וצריך לומר דכן היא המידה, אזוי גייט עס, דזה שכועס עליו שלא כדין, יזכה בגדילה המסתלקת ממנו. יענער קריגט נישט, דאס גייט אריבער גלייך צו דיר, דער וואס האט כן היא המידה, די גדילה וואס ער האט געדארפט זיין גייט אריבער יעצט צו דיר. נו, א אינטערעסאנטע ביזנעס וואס ס'ארבעט, יא. נאר ס'איז א ביזנעס מ'דארף געדענקען בשעת מעשה, די קאפ, די קאפ זאל דעמאלטס בלייבן אויפן פלאץ. ביזנעס דארף מען דאך ארבעטן מיטן קאפ.